Good morning. Good morning, Pastor. Ado na kitay agboy-boya ti live streaming tayo makimismisa kay ibagbagak kadakwada ngano i-announce kayo kararag amin nga maki-attendar ti live streaming wano agboya kalpasan na makipagkararag kayo. Tako na damot ka shout out kami mat Father haan nga vlog datoy nga dete i-shout out makipagkararag kayo. Ta idi na ibaga nga imay ti Isabela konakta da di magas idi nga bisita tayo na ibaga ti Isabela kalingga kada kon ay ori da kami mat iti Manila ori da kami apo iti Papua New Guinea kita Papua New Guinea adda pay makimismisa kada tayo all over America California Hawaii makikukwada ka ibagbagak ala makipagkararag kayo. Ikararagan mi dagita concern nyo akas parokya, dagita pampamilya, dagiti problema, dagiti totook, dagiti dati abroad ta. Tilangar pakanggaganda mo ti Ilocano ka dito, dagiti mismisa tayo, tumawag da pamilya da na iya dayuda iso nga narigat. Narigat yesa sa aden da kada kay amin nga makimisa manen. Ala nakaraman kayo ditoy misa tayo. Sa dino man nga lugar diti Pilipinas kenti abroad balasyo tao nakaraman kay amin apo nya. Napangkam nag-retreat ngiti papadi amin nga papadi malaksid dagiti adda schedule na kinlala kay ken masakit. Napangkami ijay Cavite, Alfonso, medyo asideg ijay Tagaytay. Kamayat dati retreat mi ta di ginangted kada kami nga padi metla ang clinical psychologist ket impalagip namanen dagiti pagkapsutan dagiti pagkurangan no apaya nga uray padi ka kaadda latta dagiti pagkurangan uray obispo ka uray madre ka uray datay amin adda latta pagkurangan tayo. Iso nga uray padi adulat ta kasla adda padi nga hanga mauawatan ti kayat na kasla agregla kanayon nga daytay agpupudot adda padi nga hamo may drawing oray no Michelangelo ha may drawing teropan nga danto papadi mo nga basta kay bagbaga na DJ nang ted kada kami retreat nga no dadduma uray na taengan tayon adu dagitay baklod tayo anya dagitay baklod tayo. Dagitay experiences tayo, idiubing tayo, gaging gana tata, nohaan tayo nga iproseso, apektaran na tayo pailaeng. No rineject da ka idi, tatan na medyo marinam ti rejection, oray nga nangro na tapadi ka, anondak nga kayat di, hangkay mo nga mismisaan. Daga kasi, rejection nga ro, yari nana. No na, ri na ti mapabainan, mabalin nga, managbabain mo tuwan no managpabain. Ado dagitay inadadal dagitay ibagbagada oray kada tay amin hanlang ada kami kinagmayat DJ series retreat na palagi pang kami manen kakunana DJ retreat master actually haambang ada kay timang biktima kunana actually da kayo ti biktima. Stop blaming yourself sardengan yon apabasulan ta bagbagi yon no inya dagiti nga padas actually da tayo ti biktima kunana kenuhaan tayo maakceptar haan tayo mapakawan haan tayo maiproseso, agbalin nga mari na dagiti sa bali nga tao. Dijay madi nga adda nga bagbagkaten tayo. Dagiti biases tayo. Asjay. Ket mayat met isu nga adda dagiti tattao, uray awan ararmiden di tao, kasla kagurguram kadam irita ka. Apaya either kais-style na ni nanang mo, wenno ni tatang mo, wano ka arubayo, wano ka istel na ni katugangam nga hanga mangayat nga mangin manugang king kaidi, nasaktan ka, kasla mairi, kasjay, ibagbaga na. Kamayat mo, dijay retreat mi. Kagapot adda free time mi, ti may nga malam, napangkam nagdigos tadda swimming pool na dijay, retreat house. Naunag no kargaan da, ngam kagudula ang pagatenged, kanyak Ket aglalangoy kami di may nga padi na laing ta at the basic na ti langoy. Adda goggles na adda ya goggles may mo ijo ubogmot ka ori nakaliblibag ka mataem at akapi kada kasta ta aging nga nakalablabagan to tamatamon adda ya kas Jamie mat. Nalaing adda muna ti dolphin nya backstroke kada double ko kung kunana da butterfly muna kasi kas jay. Di mo may isa tilangoy na, iso kas labarko.
Indumog na di unonan ko manabtuog dili ko nan libog di ma umalalis. Ko naka agpakas jay ka angkas to langoy ko nagasidag. Kas anong oras na di baybay. Iso nga di aglang langoy iji baybay ko nana. Siya kamat awam mo nagisuro. Kas ano ti pa nagpractice ti langoy di ayan me. Idoron da ka iyan tinaunag makaammo ka biyag mo. Kas di ayan me detay agiin na nga kami di ubing kami ilibas da ka nga idoron agtungtong labkad diay. Umay da ka pa imamagtap na makasursuro ka. Iso nga ti langoy ko ako langoy ti tukak. Iyo koy admo mo hamba nga bayak anya mata pa nang kita yo kanyak kalabayak magaputabot tiyogak kaslalangoy ti bayak kung ko naladyo ubo mo. Amot langoy ti tukak mo tilang basta maisalakan ko bagbagi ko kung na. KJ agdigdigos kami adda nakita nga host nga naipakas diyan naipaigid nga naipangato adda jay mo tayo ti swimming pool. Host in Ilocano ya kamo sipon. Kakunak apay inya dayta. Tawam mo ti swimming pool di ayan me libtong nga rod ti swimming pool me. Kakunada dayta ti pagdalos. Iswits dan, ikabil na di unagan, kunutan na amin nga rugitan, kunana. Kapampanunutag habang aglanglanguyak. Nagsayaat ko man dati pa nag-retreat tayo. Adda ko mapagkunot. Nga kinunot dan ka inikat na amin nga sakit tinakam mo, amin nga bad experiences mo. Dati ko kunamlat nagtadraga ka, sinuloy na ka, amin nga guram, amin nga sakit mo, amin nga hamukayat king ka. Dati ko nagsiat ko man o pinakunutan na kanta, retreat master ka, nayatan. Nadalusan ka, naghawid kan ka, wow, fresh. Nagmait siguro na dapagkunot niya po Diyos nga kasya niya. Umay ka makimisa ka, agpakunutak man po, ikatam amin, sakit tinagom ko, ikatam dato'y uban, tapno nangisit nila tabuok ko, ipakunot ko ni bakit kon kaburara. Nanapigpig sa pool na ngay ngamsika, nilakay ko, ipakunot ko mamarda, ay awang kan ipakunot ko amin niya kaarubak, ngagtatakaw ti rabong, ipakunot ko amin nga dagiti, nagmayangatan. Dahiti sakit tinakam mo, idi na ikabang ka, sakit tinakam mo, idi pailaang, dahiti kagurguram nga apay hanggang makapagkatawa nga nasayaat, tagun-gundawayan na ka, nagsiyat nga tata, ikatam amin nga problema, kinunot na ko, kunana ko, wow, mayat siguro niya. Nuti ko nakada ko magatang nga pagkunot ti kasjay ka, igasto ako mga tanay, yurno nga Iti kada makariingat ti bigat ka kunotem amin. Nagita sulpang nga sa Kristan isudak kunotem mo. Ay ipakuno nagmayat nga ta kung kunak. Taapay nga amin dagijay. Wan nga agpayso kakabsat. No ngamin kasla dito isusurot tay ken ni Apo Jesus nga ibagbagana. Sumurot akking ka kunana ka adda umok dagiti musang. Adda umok da ay adda rukib dagiti musang adda umok dagiti tumatayab. Ngam awan pagiddaan ti anak ti tao kunana. Sumurot ka kunana kinji maysa innak mampay agpakada kininanang ko. Ti tao nga agarado nga atalyaw haan nga nalinte ay haan nga maikari. O sumurot ka kanyak kunana ka innak mampay ipunpon. Dagiti minatay ko. Let the dead bury the dead kunana mat. Nya kay bagbagana diti kakabsat nga ti isusurot tay ngamin kin ni Apo Jesus no dadduma. Kaslatay la dagitoy naayaban. Ado dagitoy pakarikutan. Inak mampay mahunpon. Inak mampay agpakada. Kasi magkanya tayo. Agserbi ka. Aguray man Apo, apaya madi, nasakit. Adagarod na asidag nga gayam ko. Nag-message. Kunana, hanga tagay parokya, tadi yung tuman berokan na no sinnaw. Nyata, chismusa kay nga rod. Agikatak sa nga lektoren, Apo, kunana. Apaya, adot pa kaupayan. Apaya nga kasumuro lata, madi Apo agkita. Di nga rod ti ri-rinaan na. Kakunak kanya na, hamo imis-message sa amo nga itaw-tawag, umay kanto ta agpatangtang personal. Kayso nga apay nga makapagserbi. Gapo di sakit tinakam nga mang bagbag katen na. Apa yang ahan na maitid bagina adda bayas iso da ko matinagdanas ko mga ipakunot niya ikatuman Apo dap na awan ti bayas ko nagmayat ko no daddo makas jemot kanya tayo sumurot kay kanya kunana nya ti surutan tayo apay ti kunayo ti panangiwaragawag ti ebanghelyo
Sumurot tayo amin kanyakon, agbado tayo amin nya kaya ayo brown wenno purawon, agsaka-saka tayo, agbaklay tayo ti cross manipod sina ito tagudinan tapno na isalakan tayo, agrosaryo tayo ta highway, haan ang mga kasjay. Sumurot kay kanya ti kunana, go spread the good news, anya ti good news, ti ayat ni Apo Diyos, therefore ing kaagayat. Anya mangigaw gawid kanyam nga rod nga agayat. Isu da ipakunot mo kuma kinapo yung Jesus, adda sakit tinakam. Anya mangigaw gawid king kang haan nga makapagragsak, iso nga peke nga rod taisem mo. Apaya, adda garod bayas mo. Natangsitan ka ta si kangarod ti katatangsitan iji barangay yo, adda nangartap kanyam, nga mabalen. Masapul asyak. Mestraak. Kanyan doon na mestra ka. Papadatay mo lang agtatakaw ti marunggay. Mestro ak, wong nga rod, gagyaman kami tayo mestro ka. Apay, masapol nga sikat ti mestro, no mestra, no anyaman ti adal mo, sikat ti katatangsitan. Sika kumaati ka papakumbabaan. Sika kumaati kadadalusan ti biyag. Sika kumaati pagtuladan. Kadi nga rod na daduma, apay nga hantay makapagragsak, apay nga hantay makapagayat. No daduma kadagitoy pati mang pasakit kanya tayo. Saksakit tinakam mo, problema amin nga, apom, kakabagyam, kakabsat mo, nagado apang panunutom, di ka pa'y makatortorog. Kagsakit ka nga talaga. Kinagmayat ko man na detay, di bilag ni Apo Isusan ka, Apo, itid ko man la amin nun, guyodem man la amin nun, tapno, agnam ay day nga biyagan. Nagmayat ko man di pa nagserbi tayo ka, mapangkan agserbi, ikatom dagiti bayas yesan, ure adda ka trabahuam, ure adda ka kaorganisasyonam, nga hammo kaalaan ka, kaya na ko mga punasan, tapno agbiag ka nga si dadalos, nga si raragsak. Kala di kalman, Apo nagdadalos mo dagitay mother butlers, Apo maya mo tikat katawa dagiti daduma kapalpaliiwak mo, nasaya at ano dagiti group 1 kahan nakaapa di group 2. So di ka, ure ka no may kay agdalos no, adda mo ilabayas na no, adda madina ka. Kadi di ko mangay, wagas ti panagbiag tayo kaawan ti sawsawer na. Puro nga agay ayat, puro nga agbibiyag nga maitid ken ni Apo Jesus. Agtrabaho ka kaawan ti switik na awan panagulbod na. Tumulong ka kinikabsat mo kasi dadalos nga awan ti bayas na, awan sakit na kem na. Iso nga nagganas ko mano, adaman amuyo nga aglako ti pagkonot ka dagiti problema sakit tinakam ka, iurnungan tayo man. Tapno malpas ko man. Taamin tayo mat. Nataengan, agkabanwag, ubing, sa bagay dagiti ubing kan na pay launay nga dagiti tanadalos pay laeng. No datayo no dadduman ang runa no habang matataengan tayo, umad adumo no hantay may i-process, umad adumo di bagbag katen tayo, mangpadpadagsen ti biag tayo. Iso nga haan tayo nga nasaya, haan tayo makapagserbi nga nasaya at haan tayo nga makapagayat nga nasaya at haan tayo nga naragsak nga agbibiyag. Iso daytoy ko na nasurutin na mabuteng tayo nga sumurot ken ni Apo Isus no adula unay dagiti bagges tayo. Adula unay dagiti bagbagkaten tayo. Katibilag ni Apo Isus, bagay Dios isuna. Tibilag na kaya na nga punasen, kaya na nga guyuden dagitoy. No italek tayo ken kuana, no mamati tayo tibilag na kaya na nga punasen dagitoy, tapno agbiag tayo asiwaya-waya. Haan nga nakabalod ka dagiti nakairot. Di pa nagbiag tayo, di ka pa'y makaanges. Apaya, sakit tinakam ditoy, sakit tinakam ijay, apal ditoy, apal ijay. No, di ka pa nag-apal. Nagados sakit mo, high blood. Anya dagiti tayong sakit yo, sakit tingipan, sakit tiyan, arthritis, para uric. Anya ba dagiti tayong sugar? Imun una magamin di sakit tinakam. Kakaya na ang punasin ni Apo Jesus dato na itudtay keng kuana. Iso nga nagsaya at ko mga rod. No tibilag na, amin nga nakimisa tatta. Sulnutan ni Apo Jesus, guyodin na, imagine nyo, guyod na aming nga saksa, di pa'y nagadumas sakit ng timan na ornong aming kanyanan. Naguyod kaya na ko mga guyodin, di nagmayat ko maligiri na nga agawid ka, nawaya-wayaan ka.
Itinagan ni Apo Isus ka na itid mo amin king kuha nga problema ka, narukatan ka. Nagmayat ko man niya. Alam madamdama, kitain yun daw, picture nyo taro pa yung tatakin, inton malpas timisan, no? Isupay lang nga, isuta irot na tamisuot mo. Ay, adupay. Ngam no kayam ti umisum nga agbiag nga nawaya, ala itid tayo king kuha na ti amin tayo. No man pa'y nakapsot, no man pa'y narukop tayo, taawan ti nadalos, no man pa'y agkaraitibkol tayo itibasol. Ni Apo Diyos, haan na nga ibaga nga baybayan na tayo. No hantay kabailan, daytoy ti gundaway agkamang. No marigrigatan, daytoy ti gundaway agparintumang nga agkamang.